You use one pattern of beat sing two album. Na me you wan use blow? You don leave Asake? Ó ní òun Ṣèyí vibe. Ó fi orúkọ ẹ̀ yáwó. He use him name borrow money. So guys, it seems the drama between Seyi Vibez and Portable Omolalomi is not coming to an end soon, as the drama has took another dimension. Well, I hope we never forget say Portable and Seyi Vibez don dey drag themselves for social media for some time now, wey Seyi Vibez say Portable no fit package im life and gather himself together so that he can be one of the best in the top chart in the music. But recently, Portable reply Seyi Vibez. He say Seyi Vibez dey live fake life and him cannot live that kind of life wey be say the life no pure am. He come say make dem come check wetin dey happen for layer wey be say dem wan do, say cow wey be say him buy o na real cow, no be fake, and the kind of life wey be say him dey live na pure life. He talk say many people dey talk say dem see the G-Wagon wey be say he newly buy, dem dey push for road. He say that one no be him G-Wagon. That G-Wagon na for Kaduna na that G-Wagon come. Say the G-Wagon wey be say him buy o and all the car wey be say e dey him garage, dem dey there. He no fit buy and sell. And he talk a lot of things, say Seyi Vibez don sell him name to buy his own career, na him dey make am no dey trend much for social media. Well, make e no be say na my mouth you dey hear this matter. Hear the thing wey Portable talk. We go come back, come talk much about it. Take a look at the video, guys. I don't live a fake life. I live a real life. You don't understand? Gbogbo nǹkan ni mo ní. All my motor dey still dey. Me, I no dey do buying and selling. No. I only buy. I don't sell. You don't understand? All the time wey dem say, no be my motor. That motor na from Kaduna. So this one, dem dey push G-Wagon. And then even if na my motor, èrò bí 100 billion people ló máa wà l'under motor, lára motor tèmi. So that one, ó mú orí ẹ̀ ṣeré ni, ohun tó ti fi ojú ẹ̀, ó ti fojú ẹ̀ yáwó. In picture, don use am borrow money, don use im career borrow money, im name borrow money. Ó ní òun ṣe. Even some people dem go just dey online dey talk rubbish. You just like dey do wotowoto. No be your fault. Ìbá pariwo lórin tó ń kọrin sẹ́yìn orin, kọrin sẹ́yìn beat. Ìbá wèrè lórin tó ń kọrin sẹ́yìn ìlù. Na like that dem dey sing. You use one pattern of beat, sing two album. Na me you wan use blow? You don leave Asake? Ó ní òun Seyi Vibez. Ó fi orúkọ ẹ̀ yáwó. He use him name borrow money. Use him picture borrow money. Every, him career borrow money. Him everything borrow money. Borrow, borrow. Dey whine. Now you wan go, na to go change am to Vibe Seyi. Tó ló ti fi gbogbo career ẹ̀ yáwó. All those fake life boys. Welcome back, guys. Now you don see wetin me I dey talk, say the drama between Seyi Vibez and Portable no go end soon. As the matter go dey unfold o, we go dey bring am to you so that you guys can see wetin dey really trend for social media. I know a lot of you like Portable because Portable dey run for fake life. You know say recently na him Small Doctor dey tell Portable say make Portable come Lekki, come dey run things for Lekki. Na so Portable tell Small Doctor say he no fit come Lekki because Lekki package na fake life and he no fit live fake life. A lot of people really love Portable because of his street life wey be say him dey live, and I hope you no forget say the person wey bring Portable to limelight na King of Street, which is Baddo Olamide. Since that time, Portable have been using the style to take over the street from the other colleagues wey be say dem dey tackle each other on top social media. Well, in case you don't know that on top woto woto style, the person wey go win Portable must to get two mother. But the package wey be say Portable dey run now, e carry belle. Anyway, this is just the update wey be say e dey trend for social media on top Portable and Seyi Vibez. Na I say make I bring out to you, make you see as e dey go. Don't forget to share this video to other people, make dem see am, and don't forget to give your comment in the comment section below wetin you think about the drama between Seyi Vibez and Portable. Who do you think is the best musician between these two duo wey dey drag themselves for social media? Give your comment for comment section below, and don't forget to share this video to other people out there. It's your boy Holla of My Media TV, and I'm gonna see you in another video. Peace out.